الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الخلق من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. إخواني عباد الله، o na to fin layidu xase ke ya kamma, kebe o gar sugandu du danga, Alla gar noxondo danga, inshallah. O Alla ɲagana, a ga na timmanu moxo siri ɲoŋo danga, katu Soninkara, inshallah, axini. O na to fin sebina hadanga, digan xanbane kebe ya, gal ganni o ga ɲa kamma. Habibati. Wallahi, ncono. Ncono tumanne xa kebe pase andi manaxa. Habibi. Nger digamu kunda, nger digamu ku kananga moxo benu kunduɲa. Lanta laqini amma fofo. Amma gillangana. Amma ga duguninga. Amma gin xanxana. Habibi. Ndi maɲan xa amma. Ni mande berkata amma. Amma ganti mulla. Amma ganti ŋuriyaxe mulla, habibi. Duroxoton xibari. Wurno kusunti maxa ke duna ke ka. Ganta ɲa nke ɲa, a di n caranun filli. Kattin bucitengin caranun filli, n kinana ɲa ni moxo kandanga. An na sebere ɲanginnanga, an na kiru sire kinnanga, an na tenge kati kenga. Habibi, an ga men dema. Habibati. Allahu akbar, n kawa fiyanga. Xa habibati, n fa fi bane kinnanga. Wallahi, maxa lesme. Maxa du toro. Ngi fi bane kinda, an ga na kella ga, o do duna ga killi, o do kallen ga jofina nga, habibati. Wallahi, an tuma. Kebe nga kinnanga, an na ɲa sebarana. Wallahi, habibati, seberi n kati ke bana kinnanga, bawni Allah subhanahu wa ta'ala ti, i ke kapi seberano ɲa. إن الله مع الصابرين. An na sebere, an na muɲi. Wallahi, keni ma lanta dogonayi, lanta fobo suɲane, lanta sikakane, lanta xetunu, lanta ja digamburunu. Bawoni ŋana kunde bere, Allah ni halikina gelli duna noxo ŋa ŋa ke ŋalla. Allahu subhanahu wa ta'ala a betiyen falle ar sara ɲarti. A tandanga, فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Nkenda digame ke kamma Allah ri halikina. Bawoni, رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين.